ja tundub, et saame minema hakata. Ja Merile Toome lükkab kohe söödu tagasi ja Saku saab siis vaikselt tulema hakata. Lillemets sai uksarist mööda siin võitluse peale. Lillemets, mis nüüd teeb? Söödu kohta on ja peab söödu panema ka sinna keskele ja Kelli lööb sealt väravas selle pallikki mööda. Pikemalt ette poole. Reiberg jaa pikendab väga hästi ja rannast olen nüüd sinna jooksu peale. Ja võtab puute ette poole vasakuga madal pall, aga tabab seal külje võrku. Kodus läbi. Natukene küll ja lohakalt. Ja nüüd Merisalu, kas hakkab siin ette võtma. Juksar vastas, Merisalu võtab ja saab sinna rõsa lasta tagumise tsooni, aga noh. Liirile ka pea vastas nüüd teisest laines mehe võtsalt väga korralik pall. Vaatame, läheb otsa ja päris hästi värava peale ja Saulus peab siin korralikult tõrjuma. Tõesti noolis see pall seda lati alust tsooni. Ja Lillemets ka. Vast on üks neist mängijatest, keda ka võiks varsti koondis kutsuda. Kui nüüd siin ja eksib Saulus, oi, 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 millise koha pealt. Juhu, praegu on siis hästi. Ühesõnaga Toom. Päris värava peale ja seal ikkagi Kruusmanile kätte vahel. Ja see on võib-olla natuke kaval on pall teine kord. Et ei pole seal õnnestub nii, et keegi paneb selle palli enda võrku. Panikova. Kriisale. Teab hea konksu sisse ja seal nüüd Krossiga mängib kokku, aga oi, Kross lööb vastu niitu ja nüüd on pall võrgus 75. minutil. Emma Treiberg ja päris hästi nüüd tuld, head kiired sõdud ja Treibergi jaoks siis peaks olema ja viies värav naiste meistriliigas sellel hooajal ja tuli ikkagi ära. Ja tõesti, ja mul magus ja sa ei öelda, et juu see värav hilja. Ja on ikkagi sellega võitud. Sellise hea otse nurgast pandud palli krutiga, aga on senderdus. Himanen, ai, ja lõõb natukene selle pole meetrikas jagu väravast mööda. Noh, küll mitte nii hästi, et seal Treibergi üldse saaks ära nullida. Kriisalt pall väga hästi tuleb ja Taudilt löök ja väravas 87. minut. Ja Krüte Taud väga hea tabamisega ja 2-0 nüüd on Sakul. Saab öelda palju mugavam, palju parem olla ja võib, ma arvan, neid kolme punkti vaikselt tabelis kindlamalt ära kirjutada. No väga ilusti, Taudilt väga hea palli tabamine. Ja no esiteks või teiseks ka Kriisalt hea pall. Mõnus selline kaarekas. Vaatame ka. Tundub, et mitte. Ja sellega on see mäng lõppenud ka. Sakku.